Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Módlmy się. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie mój, wydaje mi się, że utraciłem siły do życia. Nie wiem, co robić. Nic nie podnosi mnie na duchu. Smutek i rozpacz mnie ogarnia. I dłużej tego nie zniosę. Nie chcę tak żyć. Jezu miłosierny, niech to się skończy. Czuję się, jakby wszyscy o mnie zapomnieli. Panie Jezu, proszę, nie opuszczaj mnie. Jesteś wszystkim, co teraz mam. Pokaż mi, co robić, z kim rozmawiać. Daj mi odwagę do zaczynania wciąż od początku. Nie mogę zrobić tego sam, więc bądź przy mnie i pozwól Twemu światłu świecić w tej ciemności. Daj mi, Panie, serce wrażliwe, aby mnie żadna próżna myśl nie oderwała od Ciebie. Daj mi, Panie, serce szlachetne, aby mnie żadna niegodna Ciebie namiętność nie usidliła. Daj mi, Panie, serce proste i szczere, aby się nie dało opanować przez żadną złą skłonność. Kładę moje życie u Twoich stóp. Jesteś tym jedynym, który w tych niespokojnych czasach może ocalić mnie i przemienić moje życie. Jesteś jedynym, dzięki któremu mogę żyć. Jesteś jedyną drogą i jesteś zawsze tam, gdzie człowiek potrzebuje pomocy. Służysz każdemu i wszędzie. Twoja łaska obfituje głęboko we mnie i to się nigdy nie zmieni. Tak było wczoraj, tak jest dzisiaj i tak będzie do samego końca. Panie Jezu, jesteś jedyną drogą, dzięki której mogę żyć. Jesteś drogą, prawdą i życiem. Jezu, przez wiarę, że jesteś dla mnie jedyną drogą, mogę żyć. Duchu Święty, Duchu Boży, Duchu Światła i Miłości, Tobie poświęcam rozum mój, serce moje, wolę moją i całego siebie w życiu doczesnym i wiecznym. Spraw, aby rozum mój był zawsze chętny do przyjmowania natchnień pochodzących od Ciebie z nieba i nauki Kościoła Świętego, którym Ty nieomylnie kierujesz i rządzisz. Niech serce moje zawsze pała miłością Boga i bliźniego, a wola moja zawsze z wolą Boga zgadza się. Aby całe moje życie było wiernym naśladowaniem życia i cnót Pana naszego i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, któremu niech będzie zawsze cześć i chwała. Amen. Niech moc błogosławieństwa na Ciebie się wylewa. Błogosław, Panie Jezu, ten dom i rodzinę. Niechaj w domu tym mieszka święta zgoda. Życzę, aby radosny uśmiech na Twej twarzy zawsze gościł. Dużo zdrowia i miłości. Niech dobry Bóg błogosławi każdy dzień Twojego życia. Niech dobry Bóg i Jezus z Duchem Świętym zawsze udziela Ci wsparcia. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Duch Święty Modlitwy. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym.
Szczęść Boże.